Polska górą. Dziedziniec. Polish Mountain. Witamy na Zamku Jurajskim. Polskie radiowozy. O, idziemy posłuchać. Spierdalaj, stary małpiszonie. No to jest to. Dobre. Ej, a tu jest piwo, ale zbiłem je i nie wiem jakie to było, ale jest gaz 992, faktycznie to jest numer do pogotowia gazowego. O. Pierogi, opa! Bar stokrotka, nie? Łe, Szlak Bociani Gniazd, dobra, to jest szlak Orlik Gniazd. pamiątki. Jezu, na każdym zamku. Ej, jest Krasnolud, to jest we Wrocławiu. Nie no, fajna polska mapa, szczerze, jedna z fajniejszych. To jest w Polsce, tak? Jakby była włoska, to by Taki- cię dopierdoliło. Tak. Dokładnie tak. Wariatoalety, przepraszamy. No kurwa Polski, jesteśmy w Polsce. Uj, Ja go, zabij go. pierdolę, gołąb. Taczka. O, patrzcie, jestem bonus. To jest star. Oj, Wabił się pieseł lub reaguje także na pan pieseł. Ostatnio widziałem swoje buzie w środę 5 lutego 2025 roku. Sprzedam Opla, o proszę bardzo. Sprzedam Opla tanio, przebieg i cena do ustalenia, proszę bardzo. Adios.